Namo ambo Sony. Ambo karajo karton ko yo lah selama hampir setengah tahun lah. Yo baale. Namanya duit yo. Ambo butuh piti. Ndak jual lo anak ambo kan makan lo ya. Itulah jadi tanggung jawab ambo tu mah. Ya mungkin pandangan masyarakat kawak yo agak buruk sikit. Mungkin dok karajo aku doa namo kumuh tipu. Tapi alhamdulillah dok karajo iko lai atas sekolah jo anak awak tu. Insyaallah lai kata sekolah jo anak awak. Ya untuk ain di maluan yo lapun iko karajo ai. Penting kan awak menjalaninya dengan cinta aja pekerjaan awak. Tu gengsi gitu-gitu. Yang penting kan awak menghasilkan lah. Yo suka dukanya nana menurut awak yo dianggap remeh orang. Yo awak cu dianggap remeh orang untuk pekerjaan awak iko. Tapi rokok le tak balik je awak. Le nak minta rokok ke orang. Kalau ambo ambil ke orang 900. Ambo menjual ke orang katampe juragan ambo 1,200. Kalau pendapatan tu yo nak bisa pastian gitu do karajo iko. Tapi kalau tibu barainya sawah tu amo 100 dalam sehari. Kalau hari-hari agak langang mesti karton agak tersandek yo lai 50. Lai duit yo cupak bareh wak dia. Bisa le mah barasuk yo dah puak dia kata. Alhamdulillah insyaallah lah. Kalau lewat menekuni kerajo tu alhamdulillah lah. Insyaallah. Yo, nan pesan ambo yo itu apapun pekerjaan yang awak lakukan jalani dengan hati. Apapun itu pekerjaan. Jangan pernah malu, jangan pernah gengsi gitu. Yang penting kita mulai dulu. Dia bawa walaupun iko yang awak carikan piti juga. Kamu asal apa iko walaupun ke Inggris sebagai awak pai yang awak cari pasti piti. Tapi ya diimbangi dengan ilmu. Harus berpikir awak dulu. Ya emang dipikir diimbangi je pikiran awak. Yo sekian dah cerita dalam duit dia ni. Mudah-mudahan jadi apresiasi lo dari orang lain. Lah sekian nama ambo Sony.